إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Yang kaya tinutultan wa katiru Allah subhanahu wa ta'ala na piyakaregu Allah agyang kutua mga sifat asa katataguan nun ang mga tao na ititilagad kiran wallah surila yan na gusto balas amala miyak kalala balas ititilagad kiran wallah raks akaparuliran surila Allah subhanahu wa ta'ala. Antasira na mga tao mata na tigu wallah aso mga muslim ang mga dato na gusto mga muslim ang mga bai gusto mga mu'min miya maratiyay ang mga dato nagusum ya marati ya mga bai nagusum mga qanitin mga datu mga barawnutan nagusum mga bai mga barawnutan wal qanitat was sadiqin was sadiqat mga datu mga patiis nagusum mga bai mga patiis was sabirin was sabirat mga datu mga papantang mga sasabar nagu mga bai ang mga sasabar wal khashi'ina wal khashi'at nagu mga datu ang mga alakansik wallah nagu mga bai ang mga alakansik wallah wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat mga datu ang mga berasadka nagu mga bai ang mga berasadka was-saimina was-saimat mga datu ang mga berapuasa mga doi ang mga berapuasa wal hafizina furujahum wal hafizat gusto mga datu siniapiran udnya sisiapniran so mga piamalunganiran nagusto mga bai sisiapniran so mga piamalunganiran sagyang utwa inun tabu tigullah illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin inun tabu susi ku kipupantag niran ko mga derudupairan aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin kagi siran nak na basiran ro pangisuya wal hafizina furujahum wal hafizat wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat nagusto mga tao mga datu mga laytad mga madakal agi irang katintad misik wallah nagusto mga bai madakal agi irang katintad misik wallah a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima ititilagad kiran wallah surila nagusto balas azima balas amala naginan mga uripan wallah di kanop pwede sa panginam si kulimu wallah nagu tatapan tanu so mga panaguntaman tanu si ko mga simbak wallah nagusto parati si ko wallah ka insyaallah na ititilagad kita nu wallah surila yan nagusto balas yan mala agyuto sa surga wallahu subhanahu wa ta'ala apia ditanu tanto miya daya sagyang kay dunia na aya importante na maparulitan wagyang kanan abalas wallahu subhanahu wa ta'ala kaginan pamana tani tiasa kapenggaya gumay tanurun tani tiasa tatap kekuatan sagyang uta pamana kapakati udaya na badanu wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kanan apyang aloy wallah mga tao titilagadan si kuya mana narila wallah naguso balas yan amala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.